Hem evet, min Rüstem Nuruyev. Bugün 8-ci Mart. Barağızı da bayram ile kutlayım. Video ile sizler için. Hem content translation ile eş kullanğandar için bir kıtka wiki ders yazdırığa buldum. Bugün min özüm buna mekala tercüme etkenim. Kayhı bir nimelerde, elik kırılgan nimelerde anlanan aralarga yavap taptım. Кайберде тәржіме етілген мақалалардың есімі тәржіме етілмей сыға ұрысса, өтіріменен бірге. Ол сүнкі міне бұнда есімді несек бар шылай отырта. Аны міне шында қойып, өзгертірге бола, өзгертірге керек. Міне шында қойағызда алыштырып, бұна мен өзгертіп яздым. Бұл бір. Екіншінен, Орыс мәкәләһенең карточканы башкорт мәкәләһенә тәржемә итеп күсермәгез. Тимәгез менә бу өлкәгә басмагыз, күсмәгез. Аны аша атлап китегез, калдырыгыз. Менә мин тимәнем, аша атлап үттем дә преамбулага күсеп тәржемә итеп башладым. Мен башка өлкәләрдә бына тимәем. Басмайым. Шуннан соң минең ни өсендер менә шул өйде тәржіме әйтмені ә қалдырып кеткенім тәржімемді ұзақ уақытқа бірнеше көп мұндыр уақыттан соң келіп менің мына мұнда тәржіме ішілемей көсірмей қазір мына тәржіме әйтті автоматик рәвісті тәржіме әйтмей ә Мына шунда автоматик рәвештә тәрҗемә итмәгән сакта, менә уң якта нигә күсер кирәк? Менә шунда басыр кирәк. Һәм алай да урысчага алай эшләгән сакта, урысчага тәрҗемә итмәгәндә, түге тәрҗемәләрегезне алып ташлап, түге хаталы урысча тәрҗемә иткәндә, башлайсыгыз да, үтерәсез да, тәржімелерге кері сығыр керек. Бұна мұна шында ұлы қаяқта, мұнда өсті бүті тәржімелер деген есімлікке кері сығабыз, әм тағын кереге кіребіз тәржімесіге. Кірхек біздің дүріс тәржіме етесек. Шында келдейік, тұқтап қалған елге. Мұна тәржіме етмей, Итмәһәм менә монда машина тәржемәһенә китерәбез. Сбросить перевод дибез. Һәм артабан китте бал. Эшләп китте. Сбросить перевод. Менә шулай эшләп алып китер кирәк булса. Аңлашылдымы? Хәзер мин Мәнханда Мәнхан наоборот сбросить итер керек бар тагын. Чөнки китаптар тәржемәһе кулланмаска кулланмаска баштағы язманы бұны көшіремін кітаптарды һәм бұнда ала баштағы язманы қолданырға әхә болды мына шулай итіп мен ішләнем бір мен ұңғы бөліктерді моторлап тәржіме етмеген мына бұларды ішләп бітірмеген ішләп бітіргенден оң ғана тәржімені бастырға дегенге басамын. Ол сақта менің сағасақ мына бұл алып һәм дұрыс сағасақ. Шуның мына тәржіме ол вики дәріс тамам. Ихтибарыңыз үшін рахмет. Келесі дәрістерді қараңыз.